Pamiarsa, akéhnyané penunggak pajak hotel dan restoran, PHR, ring Buléléng, rauh mangkin kausulang mangda ngranjing ka ranah hukum. Sangkaning nénten naur PHR ngawinang Pemkab Buléléng mamocol atenga pendapatan asli daerah. Parindikan inucap kabaosang olih DPRD Buléléng ring selah galah rapat dengar pendapat, RDP, sareng eksekutif. Ring pamargin RDP inucap, Déwan Buléléng urati indik kawéntenan akéhnyané hotél miwah réstoran sané nunggak naur pajak. Tios punika sanksi sané kaicén olih Pemkab pinih dangan. Irika taler ngusulang mangda para angga pariwisata utawi pemilik hotél miwah réstoran sané nunggak PHR ngranjing ka ranah hukum. Taler ring makudang-kudang pangusaha hotél wiadin réstoran kapanggih jelap nénten naur pajakipun. Jalur hukum kaambil sangkaning karasayang sida becik antuk ngicénin pakapok majeng panunggak pajak sané mamengkung. Nampénin usulan inucap, Pemkab Buléléng taler mapangapti mangda wénten regulasi sané janten sané kasusun olih eksekutif miwah legislatif. Pemkab Buléléng maosang, paiketannyané sampun naenin mamargi sakadi puniki, nanging wantah sida mamargi ngantos ranah kejaksaan. Daerah sudah memberikan, dengan memberikan stiker, ya, pada hotel restoran yang menunggak THR-nya. Tetapi DPRD ingin lebih keras lagi agar dimasukkan dalam ranah hukum, agar lebih cepat penanggulangan daripada tunggakan pajak. Kita tentu akan terus melakukan komunikasi, koordinasi, ya, pendampingan dengan pihak, apa namanya, aparat hukum untuk bisa melihat yang mana masuk kategori, yang mana tidak, supaya nanti ini bisa berjalan efektif dan membantu untuk meningkatkan pendapatan daerah. Salami puniki, Pemkab Buléléng wantah ngicénin sanksi malarapan némpél stiker majeng panunggak pajak hotél miwah réstoran sané wénten ring Buléléng. Komang Yuda, Bali.